Marieta nengoro kubenari Nyamwaro ngokora Juhudi Africa kore neria mari kia magazeti ngambo ya mana seli bageri naende nkoboria serikali enene nkoboria waziri ya interior gosobole ndiboime muske murukomen nkoboria omuske Fred Okengo Matiang'i presidential candidate oyo okagire gochikoire chikura nkoboria omuske Birundu nkoboria omuske omugaka Ezekiel Majogu n'abande bari barasomore ngo Jubilee nga omwana okorokwa Obedi igabwate twe Obedi Mugunde agasunyuntwa agasusurwa ekerabogoretie ekebao kiabwate chibiche chiabuna atoire kogenda arike gati ase twabwate omochango monene ase Kirisia kia kegati gari nkoboria nga abakegeru baria nigo bare aba Zairi Chanda omoishimiwa na sengencho ebiche ya Birundu yarengaria omwana oria agaitwa igatigere chingoma taligo kwana nyagitari yale agendete kurwanira obugima bwaye nkobori nga serikali ya Kenya igotogendete kogikeria mono ege koroge korokwa gunism in the country nto wancha bo chingobo nto wancha bo ochiobo nto wancha bo chorochombobo nto wancha bo kanga yonobo ekiagara article 35 and 37 especially article 37 ego kwanera igoroya obo sibore bwa ogo twara oboronge bwo kwana ebirengereri byao omwana oria okorere university Zairi Chanda abwenate kolika ose aliyenjera konyore emeremo nga abantu baria bakoegererana kobera ase Zairi Chanda lero igo barororo kobogoria chinyimbo na goita abantu nkoboria county commander nkoboria the county commissioner that this nonsense must come to an end. Everybody has contrary opinion and that ability and the freedom of expression of his conscience or our conscience. So onyamuntu kabwate conflicting opinion tarakoram ingyoko mwakera ingyoko moitera. So abantu abatu aboriringa omuske murukomeni the county commander the county commissioner abantu abazairi janda babwatwe talinga sengenjo araso murengo bwa serikali ngonye karaso murengo bwa serikali ebintu ebigo korekana then tunalaumu mheshimiwa rais. Asante.